Asentel n tedwilt-agi d tin i d-itteddun, ad ilint ɣef lsisan n userreḥ. Ayen yessewhamen d akken, akken ma tellam tebɣam ad tissinem ɣef yal ṛṛwaḥ, lameɛna tugadem ad d-testeqsim. Ad ɛerḍeɣ di snat n tedwilin-agi i d-itteddun, ad kfuɣ yiwen n ccɣel i iweɛṛen mliḥ, d akken di 2 swayeɛ, ad d-mmeslayeɣ ɣef yeḥricen igejdanen n leqdic-agi. Ur keččmeɣ ara di ttfaṣil, lameɛna sufella kan. Ttwaliɣ yelha di tazwara n uselmed-nneɣ ad d-nwali Yasuɛ s yiman-is amek i yesnekmal leqdic-agi. Bɣiɣ ad nruḥ ɣer Marqus ixef amezwaru. Imi i teɛna temsalt, nniɣ-d acḥal n tikkal belli ur bɣiɣ ara ad s-rnuɣ acemma i leqdic n Yasuɛ. Ttwaliɣ belli aṭas n yemdanen i yettxemmimen belli zemren ad qedcen xir n Yasuɛ. Nekk ur sɛiɣ ara addud-agi. Mi yebda leqdic-ines ɛinani, lḥaǧa yakk i d-ijebden tamuɣli n yemdanen aṭas, d amek akken i yettemɛamal d lerwaḥ n diri. Yerna yuklal ad d-nini d akken lberhan-agi d yiwen si gar lberhanat i yexdem Yasuɛ ur d-yudir ara Lɛehd Aqdim. Ḥseb lberhanat merra nniḍen am ḥellu akked unubu n lmakla, aqeṭṭeb n ugama, akken ma llan ttwabdren-d yakan di Lɛehd Aqdim. Lameɛna Lɛehd Aqdim ur d-yebdir ara aqcaɛ n lerwaḥ n diri. Daymi imdanen i iḥeḍren, din din ijbed-iten-id wayagi yerna tḥemmsen ɣur-s. Attaya ihi tedyant tamezwarut i d-yeḍran di lǧameɛ di Kafernaḥum. Yenna-d di Marqus ixef amezwaru taṣeddart 23, yuɣ lḥal yella dinna di lǧameɛ-nsen yiwen n urgaz i yesɛan ṛṛuḥ ameɛfun. S legrek yenna-d ideg yella ṛṛuḥ ameɛfun. D ayen ur nezmir ara ad d-nessuqel ɣer tneglizit. Yezmer lḥal ad nizmir ad t-id-nessuqel ɣer tneglizit s imeslayen-agi. Yella ddaw tezrirt n ṛṛuḥ ameɛfun. Taktabt Iqedsen tessexdem tlata n tefyirin i wakken ad d-tewṣef lerwaḥ-agi. Aṛuḥani, yir lerwaḥ, akked lerwaḥ imeɛfan. Tehder-d daɣen ɣef kra n leṣnaf n lerwaḥ mexṣuṣen, di lemtel ṛṛuḥ n wekraf neɣ ṛṛuḥ n tugdi. Yuɣ lḥal yella dinna di lǧameɛ-nsen yiwen n urgaz i yesɛan ṛṛuḥ ameɛfun, iɛeggeḍ, ilaq ad teḥṣum belli d ṛṛuḥ-nni i iɛeggḍen mačči d argaz-nni. Iɛeggeḍ yeqqar: "D acu yellan? D acu yellan gar-aɣ yid-k a Yasuɛ Anaṣari? Tusiḍ-d ad ɣ-tesnegreḍ? Ẓriɣ d anwa-k, d imqeddes n Yillu." Rret ddehn-nwen d akken ṛṛuḥ-nni ameɛfun din din yeɛqel Yasuɛ, ma d inelmaden-is qrib iɛedda useggas i wakken bdan ttarran-d s lexbar d anwa-t Yasuɛ, lameɛna nutni din din ɛeqlen-t. Yerna ugaden-t. Rret mliḥ ddehn-nwen ɣer nekni akked nekk, i imexṣuṣen mliḥ. Mi yesteqsa Yasuɛ argaz-nni di Gadara, yenna-yas: "Isem-ik keččini weḥd-k?" Yenna-yas-d: "Isem-iw Tarbaɛt, axaṭer nekni aṭas yid-neɣ i nella." Ihi axlaṭ-agi gar nekni akked nekk, d lḥaǧa mexṣuṣen ar iṛuḥaniyen. Di tṣeddart 25, Yasuɛ yeggul deg-s: "Bekkem-itt, ffeɣ seg-s." S teɣriqit yenna-yas: "Err takmamt i yimi-k. Ffeɣ seg-s." Ṛṛuḥ-nni ameɛfun ihucc-it mliḥ, dɣa yeffeɣ seg-s s leɛyaḍ. Tuffɣa n ṛṛuḥ-nni tban-d di lǧetta n urgaz-nni s wudem yessewhamen. Yerna ur uɣen ara tanumi iḍerru-d wannect-agi di lǧameɛ. Yiwet n tikkelt yenna-yi-d yiwen: "Lqawiya n tmezdayin d argaz-agi ara ddmen ad t-ssufɣen ɣer berra." Meɛna Yasuɛ issufeɣ ṛṛuḥ-nni seg urgaz-nni, tfehmem? Ma d argaz-nni yeǧǧa-t di lǧameɛ. Ad d-nɣer taṣeddart i d-itteddun. Lɣaci merra xelɛen. Lɣaci merra xelɛen gar-asen, qqaren: "D acu-t wayagi? D aselmed ajdid. D acu-t wayagi? D aselmed ajdid, yeččur d lhiba. Yettamer ula i lerwaḥ imeɛfan, dɣa ttaɣen-as awal." Seg imiren, isem-is yuɣ-d akk leǧwahi i d-izzin i Ǧalil. Ayagi iṣeḥḥa. Ayagi ur ibeddel ara. Lukan ad tebduḍ ad temɛamaleḍ d yir lerwaḥ yerna ad ten-tessufuɣeḍ, dɣa din din merra imdanen i d-yezzin ad slen s wayagi. Ayagi yeqqim d lḥaǧa i yessewhamen mi ara ttwalin yemdanen teḍra-d zdat-sen. Lḥaǧa iɣef bɣiɣ ad tekkiɣ dagi d akken Yasuɛ ur yemɛamal ara akked urgaz-nni, meɛna d ṛṛuḥ-nni i yellan deg-s, d timmad-nni nniḍen i yellan deg urgaz-nni. Ulac licara i d-yettbegginen belli yeḍra wayagi d wergaz-agi uqbel. Tfehmem? Lameɛna d tiltin n Yasuɛ iɣef tella ddhana n Ṛṛuḥ Iqedsen i d-ibeggnen belli yella ṛṛuḥ ameɛfun deg wergaz-nni. Ass-nni yakan, deg uḥric-agi yakan di tseddarin 32 almi d 34 ad d-nɣer anerni n leqdic-ines. Tameddit, mi yeɣli yiṭij, wwin-as-d widak akk ihelken akked wid yesɛan leǧnun. Ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ belli nekk ur ḥemmleɣ ara tasuqilt-nni d-iqqaren yettwamlek s uṛuḥani. Awal s teɣriqit d daimonizomai. Ma yella bɣiɣ ad t-id-aruɣ s yisekkilen n tenglizit, akkagi ara d-yeffeɣ. D daimon i d aẓar n wawal-agi, yerna yusa-d seg yisem démon neɣ aṛuḥani. Awal-agi izomai yusa-d ɣer yizri, lmeɛna-ines tella tezrirt n uṛuḥani fell-as. Tasuqilt-agi akk i iṣeḥḥan kter, ad tili tezrirt n uṛuḥani fell-ak. Tasuqilt-agi i d-yeqqaren yettwamlek s uṛuḥani teffer lmeɛna iṣeḥḥan ɣef imelyan n lɣaci. Axaṭer imdanen-agi qqaren amek i yezmer Cciṭan ad yemlek amasiḥi. Tiririt-inu d akken amasiḥi ur yezmir ara ad t-yemlek Cciṭan. Amasiḥi n ṣṣeḥ d Yasuɛ i t-imelken. Meɛna di tudert n waṭas n imasiḥiyen n tidet, llan yeḥricen iɣef tella tezrirt n uṛuḥani, dɣa iḥricen-agi tessexṣar-iten tezrirt-nni n uṛuḥani. D iḥricen di tudert-nsen neɣ di ṭṭbiɛa-nsen anda mačči d nutni i yetḥekmen s lekmal. D tazrirt kan i yellan fell-asen sɣur aṛuḥani, mačči d amlak i ttwamelken sɣur Cciṭan. Lukan ad nizmir ad nessiweḍ ad nekkes aḥebbas-agi n tsuqilt, ayagi ad ɣ-yawi mebɛid i wakken ad nwali leḥwayeǧ akken llant. Yelha. Tameddit mi yeɣli yiṭij, wwin-as-d widak akk ihelken akked wid yesɛan leǧnun. Ama d Lɛehd Ajdid ama d Yasuɛ ur xdimen ara lxilaf gar sin-agi n leqdicat. Daymen Yasuɛ yettemɛamal d wid ihelken akked wid yesɛan tazrirt n uṛuḥani s yiwen n leqdic yedduklen. Tamdint merra temgugi-d ɣer zdat n tewwurt, yesseḥla aṭas n imuḍan i ihelken mkul ṣṣenf n lehlak, yessufeɣ aṭas n leǧnun. Ur iɛemmed ara i leǧnun-nni ad d-neṭqen axaṭer ẓran-t d anwa-t. Tasuqilt-agi akked tin n King James d tiyaḍ nniḍen yemxalafen sxedment tanfalit tuẓẓɛa n iṛuḥaniyen. Tasuqilt i yi-iɛeǧben nekkini d tin n Phillips, anda yettwasexdem wawal yessufeɣ. Axaṭer awal-agi mačči d awal n ddiyana, d awal isehlen i nessexdam di tudert n yal ass. Mi ara tjebdeḍ ddexxan ɣer turin-inek, d acu ara txedmeḍ i wakken ad d-yeffeɣ syenna? Ad t-id-tessufɣeḍ. Ayagi d lḥaǧa ara txedmeḍ s lebɣi-inek qbel, umbeɛd ad tt-id-yetbeɛ wayen ara txedmeḍ s tfekka-inek. Mačči daymen ssexdameɣ tasuqilt-agi, lameɛna s umata ḥemmleɣ ad tt-sxedmeɣ, axaṭer nettat tessexdem tanfalit-agi, yessufeɣ iṛuḥaniyen. Ur iɛemmed ara i leǧnun-nni ad d-neṭqen axaṭer ẓran-t d anwa-t. Tura bɣiɣ ad d-rnuɣ taṣeddart nniḍen deg yixef-agi, d 39. Iruḥ, yettbeccir di leǧwameɛ, di Ǧalil merra, yessufuɣ leǧnun. Tasuqilt n Phillips tenna-d ikemmel, ikemmel iɛedda-d merra ɣef Ǧalil, yettbeccir di leǧwameɛ-nsen, yerna yessufuɣ leǧnun. Nekkini ḥemmleɣ ladɣa imi i tessexdem awal-agi yettkemmil, i d-yettmettilen akkenni kra n lewqat s teɣriqit. Lmeɛna i d-tessufuɣ tsuqilt-agi d akken tadyant-agi mačči d lḥaǧa kan akka i yeḍran yiwet n tikkelt deg yiwen n lǧameɛ, lameɛna di yal tikkelt ideg ara yaweḍ ɣer lǧameɛ ixeddem snat n leḥwayeǧ: abeccer akked usufeɣ n leǧnun i yexdem merra di leǧwameɛ yellan di Ǧalil, yerna zemren ad ilin lmeyyat n leǧwameɛ dinna. Teẓram aṭas n yemdanen i iseɛɛun addud-agi, yezmer lḥal di kra n teswiɛin ttilint akka liḥalat anda ilaq ad tessufɣeḍ aṛuḥani, lameɛna liḥalat-agi qlilit mliḥ, yerna s umata akkagi i yettili waddud-nsen. Yerna ma d ṣṣeḥ llan yemdanen-agi ad ilin di leḥbus neɣ ad ilin di sbiṭarat imehbal. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ mačči akked leṣnaf-agi n yemdanen ukud i yemɛamal Yasuɛ. Yettemɛamal d iddiyaniyen-nni udayen i d-yettemlilin mkul ssebt di lǧameɛ, ma d ussan nniḍen n ssmana, sṭehlayen di twaculin-nsen, deg yigran-nsen ttṣeggiden lḥut, ttɛassan tiḥuna-nsen d wayen nniḍen, llan d imdanen am wiyaḍ, ttewqadaren yerna d iddiyaniyen, lameɛna sɛan, ma yella zemreɣ ad d-iniɣ, n wugur akka di tudert-nsen. Kra n yeḥricen di tudert-nsen mačči d nutni i yetḥekmen deg-sen s lekmal. Ihi ur ilaq ara ad tesɛuḍ tikti deg wallaɣ-ik belli ṣṣenf kan n yimdanen i yuḥwaǧen aserreḥ, d iqettalen akked wid yedrewcen. S umata, d ṣṣenf-nni n yimdanen ukud i nettemɛamal yal ass, lameɛna mačči daymen d wigi. D lɛali ttwaqadaren yerna d wid yettruḥun ɣer tmezdayt. Qqaren-d ayen iṣeḥḥan, lameɛna deg walbeɛḍ n yeḥricen di tudert-nsen, tella fell-as tezrirt n Cciṭan. Dɣa ur ttḥekkimen ara deg-s yezmer lḥal d lebɣi n lǧetta, yezmer lḥal deg iḥulfan-nsen neɣ deg wallaɣ-nsen, nekki ad d-hedreɣ akk fell-asent mbeɛd. Meɛna lukan ad tqeblem ayen akka i d-nniɣ, ad tekksem merra tiktiwin-nni iɣelṭen i tesɛam uqbel, i wen-yettilin d aḥebbas i wakken ad tizmirem ad twalim ayagi s tmuɣli iṣeḥḥan. Yesseḍsay lameɛna imdanen n yiwet akka n tmurt ad qeblen s sshala belli imdanen n tmurt nniḍen uḥwaǧen aserreḥ. Mɛamaleɣ akked wugur-agi d Idanmarkiyen i izemren ad amnen s sshala belli Imarikaniyen uḥwaǧen aserreḥ. Daɣen Imarikaniyen ad amnen s sshala belli Ifriqiyen uḥwaǧen aserreḥ. Sɛeddaɣ 8 n yiseggasen di Tefriqt, lameɛna a wen-d-iniɣ ur d-mlaleɣ ara yir lerwaḥ i d-mlaleɣ di tmurt n Marikan. Yella kan lxilaf deg yidles, yerna nutni din din ttemɛayacen akked yidles. Yelha, tura, yiw ad nwali tteswira nniḍen n leqdic n Yasuɛ i yettemcabin ɣer tagi. Di tidet, d yiwet n tedyant i ɣef d-ttmeslayent Luqa 4, tiseddarin 40, 41. Wagi d aḥric-nni beddat n leqdic n Yasuɛ i d-yettwaweṣfen di Marqus 1. Luqa 4, 40, 41. Mi yeɣli yiṭij, wid merra yesɛan imuḍan yuḍnen mkul aṭṭan wwin-as-ten-id. Isers ifassen-is ɣef mkul yiwen deg-sen, dɣa yesseḥla-ten. Llan daɣen leǧnun i yeffɣen seg waṭas n lɣaci, ttɛeggiḍen, ur nuḥwaǧ ara ad d-nɣer kter. Twalam leqdic n useḥlu akked win n userreḥ myekcamen gar-asen. Usan-d ɣur-s axaṭer helken, meɛna deg waṭas n liḥalat, ḥellu-nsen yessutur-d asufeɣ n yir lerwaḥ i yellan deg-sen. Yerna gret tamawt, Yasuɛ isers ifassen-is merra fell-asen. Di tmezdayt Pentecôtiste tella zik lɛada, ur ẓriɣ ama mazal-itt tura, d akken yeffeɣ i Tira Iqedsen ad tesserseḍ ifassen-ik ɣef umdan i yesɛan ṛṛuḥ n diri. Ihi ma akkagi Yasuɛ yeffeɣ i Tira Iqedsen. Yerna nekk d amedya-ines ara tebɛeɣ, mačči d lɛada. Tura, yyaw ad nwalit ixef nniḍen si Linǧil n Luqa, ixef 13. D taqsiṭ n tmeṭṭut-nni i ikerfen 18 n yiseggasen. Luqa 13, taṣeddart 11 almi d 16. D taqsiṭ nniḍen di lǧameɛ nniḍen kra n lweqt mbeɛd. Tella dinna yiwet n tmeṭṭut i iɛeggeb uṛuḥani 18 n yiseggasen, tekna ur tezmir ara yakk ad tesbedd lqedd-is. Gret tamawt d akken ayagi ssebba-ines d ṛṛuḥ n ukraf, d ṛṛuḥ n diri i yellan deg-s, i tt-yerran tekna yerna ur tezmir ara yakk ad tesbedd lqedd-is. Mi tt-iwala Yasuɛ, issawel-as dɣa yenna-yas: "A tameṭṭut, aql-ikem tettwaserrḥeḍ si lɛib-im." Lmeɛna n wayagi belli tella yakan tettwarez. Yenna-d ayagi s liman kan, axaṭer ulac d acu i ibeddlen imir. Isers fell-as ifassen-is, gret tamawt d akken tesɛa ṛṛuḥ n ukraf yerna isers ifassen-is fell-as. Imiren kan tesbedd lqedd-is dɣa tettḥemmid Illu. Lameɛna ameqqran n lǧameɛ-nni yerfa imi yesseḥla Yasuɛ deg wass n westeɛfu, yenṭeq ɣer lɣaci, yenna-yasen: "Setta n wussan i yellan i uxeddim, aset-d deg-sen ad tesseḥlum, d lmuḥal deg wass n westeɛfu." Ssid yenṭeq yenna: "Ay at sin wudmawen! Deg wass n westeɛfu, anwa deg-wen ur d-nettserriḥ ara i uzger-is neɣ i weɣyul-is si lemdwed i wakken ad t-yawi ad d-isew?" I tagi yellan d yelli-s n Abṛaham, i tagi yellan d yelli-s n Abṛaham i yurez Cciṭan 18 n yiseggasen aya, ur ilaq ara ad tettwaserreḥ si lqid-is deg wass n westeɛfu? Tameṭṭut-agi tella tumen, d tuwdayt yerna d taɛeggalt di lǧameɛ. Tella tesɛa ugur-agi di lǧetta-ines, azagur-is yekna, lameɛna di laṣel ugur-ines mačči d ugur n lǧetta. D ṛṛuḥ n ukraf i d ssebba n wayenni, yerna akken kan i tt-yeffeɣ ṛṛuḥ-nni n ukraf, tesbedd lqedd-is. Ayagi d afraẓ n lerwaḥ, lameɛna bɣiɣ ad jebdeɣ tamuɣli-nwen belli kra n lehlakat i nɣil d uguren kan n lǧetta, di tidet d lerwaḥ n diri d ssebba. Ula d Yasuɛ yemɛamal akked tiggugemt, tiɛuẓẓegt akked tidderɣelt, belli d yir lerwaḥ i d ssebba-nsen. Yerna deg waṭas n liḥalat ideg i yesseḥla imuḍan, d asufeɣ i yessufuɣ ṛṛuḥ-nni n diri i yellan d ssebba n tiɛuẓẓegt, n tiggugemt akked tidderɣelt. Mebla ma ruḥeɣ ɣer ttfaṣil, ilaq-iyi ad d-iniɣ d akken walaɣ liḥalat yecban tigi di leqdic-inu nekkini di yal liḥalat-agi d-nebder. Tura ad nkemmel ciṭuḥ ɣer zdat, ad nɣer di Luqa ixef 13, tiseddarin 31, 32. D wagi i d aḥric aneggaru ara d-nekkes ɣef leqdic n Yasuɛ. Di teswiɛt-nni dɣa, qerrben-d ɣur-s kra n Ifarisiyen, nnan-as: "Ruḥ syagi. Hiṛudus yebɣa ad k-ineɣ." Yenna-yasen: "Ruḥet init-as i ubaṛaɣ-inna, yeɛni Hiṛudus, aql-i ssufuɣeɣ leǧnun, sseḥlayeɣ imuḍan, ass-a, azekka, ass wis tlata ad kfuɣ." Akkagi i ttmeslayen s tɛebranit. Ass-a, azekka, ass wis tlata, lmeɛna-ines seg wass-a d asawen alamma yekfa ccɣel. Ihi yenna-d: "Nekk ad xeddmeɣ snat leḥwayeǧ. Ad ssufuɣeɣ leǧnun, ad sseḥlayeɣ imuḍan." Akkagi i yebda, akkagi i ikemmel, akkagi i yekfa. Seg wasmi yebda leqdic Yasuɛ almi d taggara, yella yeɛzel yerna yessexdam amur ameqqran n lweqt n leqdic-ines i useḥlu n imuḍan akked usufeɣ n leǧnun, yerna sin-agi, deg wakken i myekcamen gar-asen, yella d lmuḥal ad txedmeḍ lxilaf gar-asen. Tura, lḥaǧa nniḍen i bɣiɣ ad d-iniɣ, yerna ad tt-id-sfehmeɣ s lemɣawla kan, di Lɛehd Ajdid, ulac win i yettwaceggɛen i wakken ad ibeccer lexbar n lxir, mebla ma tettunefk-as tezmert swayes ara iqabel yir lerwaḥ, ulac ula d yiwen n umedya di Lɛehd Ajdid s lekmal-is. Tira Iqedsen ur ɣ-d-fkint ara ttesriḥ ad nexdem ayagi. Yyaw ad nmuqlet ɣer 12-nni n yinelmaden mi akken i ttwaceggɛen. Matta ixef 10, taṣeddart tamezwarut. Yasuɛ yessawel i 12 n yinelmaden-is, yefka-yasen tazmert i wakken ad ssufuɣen leǧnun, ad sseḥluyen mkul lehlak akked mkul lɛib. Twalam lḥaǧa tamezwarut i yexdem? Yefka-yasen adabu ad mɛamalen akked yir lerwaḥ. Sakin yenna-d, ur d-neɣɣaret ara tabdart-nni n yismawen, di tṣeddart 5, d wigi i d 12 i iceggeɛ Yasuɛ. Sakin yenna-d, ad nɛeddi srid ɣer tṣeddart tis 6 akked tis 7, lameɛna ruḥet axir ɣer wulli iḍaɛen n uxxam n Isṛayil, deg ubrid ttberriḥet, qqaret tagelda n yigenwan tqerreb-d, ur ttbecciret ara kan, xedmet lḥaǧa nniḍen. D acu-tt? Seḥlut imuḍan, seḥyut-d lmeytin, ṣfit iberṣiyen, suffɣet leǧnun. Ayagi yedda di lkalafa-nsen, yerna yedda di ccɣel-nsen. Di Linǧil n Luqa ixef wis 10 ad d-nɣer ɣef 70-nni n yinelmaden i yettwaceggɛen. Luqa 10, 1. Mbeɛd ayagi, Ssid ixtar-d daɣen 70 n yinelmaden nniḍen. Dɣa iceggeɛ-iten sin sin ad t-zwiren ɣer temdinin akked imukan iɣer ara iruḥ netta. Ihi tura ad nruḥ daɣen ɣer tṣeddart 17. Dagi d ayen i s-d-ḥkan 70-nni mi akken i d-uɣalen. Yenna-d di tṣeddart 17, 70-nni uɣalen-d ččuren d lferḥ, nnan-as: "A Sidi, ula d leǧnun uɣalen ddaw uḍar-nneɣ s yisem-ik." D acu akk i ten-iswehmen kter? Mi sɛan adabu ɣef leǧnun, wigi mačči d 12-nni, lameɛna d 70-nni. Tura ad d-neɣret lkalafa taneggarut di taggara n Linǧil. Ad d-nezwir s Marqus ixef wis 16. Si tṣeddart 15 d asawen. Marqus 16:15 yenna-yasen: "Ruḥet ɣer ddunit merra, beccret Linǧil i txelqit merra. Win yumnen yettwaɣḍes yettwasellek, ma d win ur numin ara yettwaḥkem fell-as." Taṣeddart 17: "Atentan limarat ara irafqen wid yumnen." D acu i d limara tamezwarut? "S yisem-iw ad ssufuɣen leǧnun." Netta ur ten-iceggeɛ ara mebla ma yetḥeqq belli ẓran amek ara mɛamalen akked yir lerwaḥ. Daɣen Matta 28, aḍris nniḍen n lkalafa taneggarut, tiseddarin 19 almi d 20, yenna-d: "Ruḥet, rret leǧnas merra d inelmaden, sɣeḍset-ten s yisem n Ubabat d Umemmit akked Ṛṛuḥ Iqedsen, slemdet-asen ad ḥerzen, slemdet-asen ad ḥerzen ayen akk i wen-d-umreɣ. Nekk aql-i yid-wen kul ass alamma tefna ddunit." Iweṣṣa-ten i wakken ad slemden inelmaden-nsen ayen akk i sen-isselmed. Yerna yiwet si gar leḥwayeǧ tigejdanin i sen-isselmed d amek ara mɛamalen d yir lerwaḥ. Yenna-yas: "Mi ara txedmem inelmaden, slemdet-asen ayen i wen-slemdeɣ." Daɣen nutni mi ara xedmen inelmaden ad asen-slemden ayen i lemden nutni. Yenna-yasen daɣen: "Aql-i yid-wen alamma tekfa ddunit." Yerna netta yeqsed ad ikemmel wayagi. Yebɣa aselmed-agi n inelmaden ad ikemmel seg wasmi ara yali alamma d asmi ara d-yuɣal, d wagi i d ahil-ines. Tawaɣit d akken tamezdayt teǧǧa ayagi. Ur ǧǧin ara ayagi ad yennerni, axaṭer ur zmiren ara, lameɛna d arway i terwi tmezdayt. Tura, yiwen n umdan kan i yellan di Lɛehd Ajdid, mbeɛd Yasuɛ, i yettewsemman abcir. Yiwen kan. Ḥesbeɣ-d 28 i yettewsemman d imceggɛen. Meɛna yiwen kan i yettewsemman abcir. Mačči d ayen yessewhamen, yerna nekkni nessexdam awal-agi abcir mebla leḥsab. S kra n win ur nelli ara d ameksa di tmezdayt n wass-a, ilaq ad yili d abcir, sin n lxetyarat-agi kan i yellan. D anwa i d abcir-agi? D Filibus. Tura leqdic-ines yettwaweṣṣef-d di Lecɣal ixef wis 8. Lecɣal 8, taṣeddart 5. Filibus iṣubb ɣer yiwet n temdint n Samarya, dɣa ibeccer-asen Lmasiḥ. Abeccer-ines d ayen isehlen mliḥ. Ad t-id-nini s yiwen n wawal, di Samarya ibeccer Lmasiḥ, deg ubrid-ines ɣer Ɣezza ibeccer Yasuɛ. Yelha. Lɣaci akken ma llan rran ddehn-nsen ɣer lehdur n Filibus, axaṭer yesɛa tasqamut iqeɛden akked terbaɛt n ccnawi. Xaṭi, mi slan yerna walan limarat i ixeddem. D acu i yexdem d amezwaru? Axaṭer aṭas i ṭṭfen lerwaḥ imeɛfan, tteffɣen seg-sen s leɛyaḍ ameqqran. Aṭas n iɛibanen akked iquḍaren i yeḥlan. Lḥaǧa tamezwarut i yexdem di leqdic-is n ubcir, d asufeɣ n lerwaḥ imeɛfan. Bɣiɣ ad teḥṣum belli Yasuɛ ama di leqdic-ines netta neɣ di lkalafa i yefka i inelmaden-is, ttbegginen-d belli ur ilaq ara aqeddac ass-agi ad iruḥ i wakken ad yili d abcir, mebla ma yettwabges i wakken ad iqabel lerwaḥ n diri. Ur tezmirem ara akk ad d-tafem amedya akkagi di Lɛehd Ajdid. Tura ad ken-slemdeɣ s umata ɣef ṭṭbiɛa n iṛuḥaniyen-agi, d awal n uṛuḥani ara nessexdam. Yerna, ttawil amek ara teẓrem ma yella di leqdic i llan, ama deg-wen neɣ deg wiyaḍ. Meɛna daymen nezmer ad nessexdem tukciwin-nni n ṛṛuḥ am ufraẓ n lerwaḥ akked wawal n tmusni. Meɛna mqel ayagi, di tudert iɛeddan i ugama, llant aṭas aṭas n licarat yedduklen ara ɣ-d-yinin belli llan iṛuḥaniyen ama di tudert-nneɣ nekni neɣ deg wiyaḍ. Ilaq ad teẓrem, uqbel kulci, am akken d-nniɣ, belli nutni d timmad mebla lǧetta, ihi d timmad i d wara temɛamaleḍ. Nutni d timmad ur nesɛi ara lǧetta, lameɛna bɣan mliḥ ad kecmen di lǧetta. Tuḥwaǧem ad tfehmem ayagi. Nutni ur beqqun ara yakk ad ilin berra n lǧetta. Nutni ḥemmlen ad kecmen ɣer lǧettat n yimdanen, lameɛna ma ulac, nutni keččmen ɣer yilfan, ɣer yiqjan akked iɣersiwen nniḍen. Ur bɣin ara akk ad ilin mebla lǧetta. Ayagi yettɛettib-iten. Nutni sɛan sin n yiswiyen igejdanen i ɣef i ten-iwekkel Cciṭan. Amezwaru, ad k-qarɛen i wakken ur tettissineḍ ara Lmasiḥ am umsellek. Meɛna ma ur s-wṣlen ara wayagi, iswi-nsen wis sin, ad k-qarɛen i wakken ur tqeddceḍ ara ɣef Lmasiḥ s tezmert. Twalam ayagi? Ma ur s-wṣlen ara ɣer umezwaru, ur qeṭṭɛen ara layas, lameɛna din din ad ɛeddin ar wis sin. Tura nekkni neḥwaǧ ad nexdem lxilaf gar tnefsit akked uṛuḥani. Mi ara d-nini tanefsit, neqsed-d amdan akked ṭṭbiɛa iqdimen. Iṛuḥaniyen, d timmad i yettḥerriken, yerna ttaṭṭafen iḥricen di timmad-nneɣ. Akkagi i ssemqaraneɣ gar-asen. Tanefsit d lǧifa, iṛuḥaniyen d isɣan yettrusun ɣef lǧifa. Tfehmem, ma ulac lǧifa ur ttilin ara isɣan. Tagi d tteswira yeddren. Ma tɛaceḍ di tmurt anda llan yisɣan, ad teẓreḍ belli mi ara qrib ad temmet lḥaǧa, ad d-iban ittezzi yiwen yesɣi ibeɛden, akkenni kra n lweqt ad twaliḍ tlata neɣ rebɛa nniḍen, yerna simmal aɣersiw-nni yellan di lqaɛa ittiqrib ad yemmet, simmal ad ttṣubbun yisɣan-nni ɣer lqaɛa. Yasuɛ yenna-d: "Anda tella lǧifa, ad d-nnejmaɛen dinna yesɣan." Ma yella tanefsit n umdan ur d-tɛedda ara deg uǧedded, yerna mazal-itt tettidir s ddnubat-ines akked ccehwat-ines, tzemrem ad tetḥeqqem belli dinna i ttezzin yesɣan. Ddwa n sin-agi temxalaf maḍi. D acu i d ddwa n tnefsit? D amidag. Iṣeḥḥa. Igalaṭiyen 5:24, wid yellan n Lmasiḥ Yasuɛ, Ṣelben tanefsit s lhawat-is akked ccehwat-is. D acu i d ddwa n iṛuḥaniyen? Ad ten-nessufeɣ, iṣaḥa, ur nezmir ara ad neqleb sin-agi. Ur tezmireḍ ara ad tessufɣeḍ tanefsit, ur tezmireḍ ara ad tṣelbeḍ aṛuḥani. Iwakken ad teẓreḍ d acu n ddwa ara tesxedmeḍ, ilaq ad teẓreḍ d wanwa i tettemɛamaleḍ. Akka? Bɣiɣ ad d-iniɣ belli ma telliḍ d amasiḥi n tidet, d win i yettɛebiden Illu yerna iɣɣar tira iqedsen, tezgiḍ di lemxalṭa, yerna tebɣiḍ ad tqedceḍ i Yillu, dɣa tmugreḍ di tudert-ik ugur akka mexṣuṣen yerna i k-yettɛettiben aṭas, yerna d lḥaǧa i yettkemmilen, d lḥaǧa i si tettidireḍ di ddel yerna i k-iḥerṣen yerna terra-k di tkelwa, yerna tɛerḍeḍ mkul ddwa, teẓẓulleḍ, tuẓameḍ yerna testeɛṛfeḍ belli tṣelbeḍ tanefsit-ik. Meɛna ɣas akken ulac tifrat, tzemreḍ ad tetḥeqqeḍ belli la tettemɛamaleḍ d iṛuḥaniyen. Zemreɣ ad d-iniɣ ayagi seg wayen i d-jerrbeɣ, lameɛna d ayen iḍulen i wakken ad t-id-ḥkuɣ taṣebḥit-agi. Tura ayen i bɣiɣ ad t-xedmeɣ, deg uḥric wis sin n tedwilt-agi, d akken ad wen-d-fkeɣ kra n lecɣal akked kra n lexdayem mexṣuṣen n iṛuḥaniyen. Tura ad wen-d-fkeɣ tabdart n tmanya yemyagen i d-yettweṣṣifen lecɣal mexṣuṣen n iṛuḥaniyen. Ma yella llan lecɣal-agi di tudert-ik, yella nnig yiwen n ccɣel yerna twalaḍ belli d ayen ifeɛlen mliḥ, ilaq-ak ad tebduḍ anadi, xaṭer yezmer tuḥwaǧeḍ aserreḥ. Yerna ḥṣut belli lecɣal-agi merra d lecɣal n yemdanen, axaṭer nekni la nettemɛamal akked timad ur yesɛin ara lǧetta. Amyag amezwaru d aɣurru. Iṛuḥaniyen ttɣurrun. Ttjerriben imdanen i wakken ad xedmen ayen n diri. Yerna lukan ad tesneqdeḍ ayen i tjerrbeḍ, ad d-tafeḍ belli daymen aɣurru yettas-d di ṣṣifa n umyag. Di lemtel, ma yeɣli umyaru n ddheb ɣer lqaɛa, ad tettmuquleḍ dɣa ad ak-d-tini lḥaǧa, ddem-it, ulac win ara iɛelmen. Alukan inek, wiyaḍ nniḍen akka ara xedmen, ad t-ddmen. Teẓram d acu-t wagi? Ayen akk yesɛan taɣect d timad. Deffir taɣect-nni, yella uṛuḥani i k-ittɣurrun. Waqila ulac gar-awen win i d-ijerrben ayagi. D nekkini kan. Iṛuḥaniyen ḥerṣen. Awal-agi yemxalaf amek i t-ttarun si tmurt ɣer tayeḍ. Nutni ttissinen-k akken ilaq, ttabaɛen-k anda ma truḥeḍ, ssnen iḥricen ideg ur teǧhideḍ ara akked lewqat ideg i tfeččleḍ, yerna ẓran amek d melmi ara d-ẓedmen fell-ak. S umata, ttakeɣ-d amedya n umɛellem-nni i yesɛeddan ass n diri deg uxeddim. Kullec yerwi, amaray ur yexdim ara ixeddim-is, imsismeḍ ur yelḥa ara. Mi yuɣal daɣen s axxam, yella ddḥis n tkersin, dɣa yewwet azal n ssaɛa deg ubrid. Mi qrib ad yaweḍ s axxam, am tettnaɣ ala tameṭṭut-is ur d-tessewjed ara imensi di lawan, igerdan ttazzalen ttɛeggiḍen. Dɣa akken kan yeldi tawwurt, yebda isuɣan yerna yerfa ɣef tmeṭṭut-is d warraw-is. Akka? Teẓram d acu i yeḍran d aṛuḥani-nni n reffu i t-ittabaɛen ass kamel, i d-inekkzen fell-as. Mbeɛd ayagi tameṭṭut-is twala belli yella ubeddel deg-s. Ɣas mazal iḥemmel tameṭṭut-is d warraw-is, lameɛna tiswiɛin yettban-d belli tetḥekkem lḥaǧa deg-s. Tameṭṭut-is twala abeddel di tmuɣli n wallen-is. Ɣas akken iḥemmel tameṭṭut-is d warraw-is, meɛna yesseṛwa-yasen lmeḥna mi ara d-iẓdem fell-as uṛuḥani. Yerna mbeɛd ayagi ad yessetḥi, yerna ad indem, ad s-yini: "Ur ẓriɣ ara d acu i yi-wwin ad xedmeɣ ayagi." Nekkni neẓra d acu. D aṛuḥani n reffu. Wis tlata, d aɛetteb. Tira Iqedsen mmeslayent-d ɣef wid yettɛettiben di Matta 18. Umneɣ belli d iṛuḥaniyen i yettɛettiben. Di Matta 18, di temɛayt n uqeddac-nni i yugin ad isemmeḥ, aqeddac-nni i yugin ad isemmeḥ i uqeddac-ines ṭṭlaba d tamecṭuḥt, yemken-it Yillu i iṛuḥaniyen n leɛtab. Nekk mlaleɣ-d lmeyyat n imasiḥiyen gar ifassen n iṛuḥaniyen n leɛtab. Teẓram ayɣer? Lqella n ssmaḥ. Ma yella tesɛiḍ lqella n ssmaḥ deg wul-ik myal albaɛḍ nniḍen, s wayagi ad teldiḍ tawwurt i wakken ad d-ẓedmen fell-ak iṛuḥaniyen n leɛtab. Yerna Cciṭan d win iḥercen mliḥ, yeẓra lweqt i fi ilaq ad d-iẓdem. Llan waṭas n leṣnaf n leɛtab. Leɛtab n lǧetta, amedya ara d-fkeɣ d lehlak n lemfaṣel. Mi ara tmuqleḍ lehlak n lemfaṣel, ad twaliḍ d Cciṭan i iqeddcen. Aneftal, aɛeggeb, akraf akked useɛwej. Leɛtab di leɛqel. Yiwen gar leɛtabat mucaɛen, d mi ara tagadeḍ ad tuɣaleḍ d aderwic. D ayen yessewhamen a lukan ad teẓreḍ acḥal n imasiḥiyen i yettnaɣen d wayagi. Atah wamek i ttxemmimen, imi xali akked jeddi mmuten di sbiṭar n iderwicen, ula d nekkini akkagi ara teḍru yid-i. Yerna ur tezmirem ara ad d-txaylem acḥal n leɛtab i yellan deg ixemmimen-agi. Sakin, leɛtab n ṛṛuḥ, amedya i bɣiɣ ad d-fkeɣ, d mi ara tettwazmeḍ belli txedmeḍ ddnub ur nettwsemmaḥ ara. Ma d tagini i d liḥala-inek, ḥṣu belli ur texdimeḍ ara ddnub ur nettwsemmaḥ ara. Tfehmem? Axaṭer wid ixedmen ddnub-agi d tidet ur ttarran ara s lexbar. Mačči d wagi i d ugur-inek, ugur-inek d akken ṛṛuḥ-nni akaddab yettas-d ad k-yezzem, iwakken ad k-yesṛuḥ lehna akked ṭṭmana n leslak-inek. Yelha, wis ṛebɛa. Ttḥettimen. Ttwaliɣ belli ulac yakk awal i ilaqen am wawal-agi n uḥettem. Ḥseb merra leḥwayeǧ ara k-ittwaḥettmen, ḥṣu belli sɣur iṛuḥaniyen i d-usant. Ad k-ḥettmen iwakken ad tkeyyfeḍ, ad k-ḥettmen iwakken ad tesweḍ ccrab alamma tsekreḍ, lameɛna mačči d ayagi kan. Ad k-ḥettmen daɣen iwakken ad teččeḍ aṭas. Temɣer n uɛebbuḍ d ugur yettcabin ɣer tissit n ccrab, lameɛna yettwaqadar akteṛ. Di tmezdayt ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d asekṛani, lameɛna tzemreḍ ad tiliḍ meqqer uɛebbuḍ-ik. Llan daɣen leṣnaf nniḍen n uḥettem, aḥettem ar lhedṛa. Win yettḥawalen awal. Imdanen ur iḥebbsen ara lhedṛa sɛan ugur. Yerna nutni yakan d ugur. Wis xemsa, iṛuḥaniyen ad k-rren di tkelwa. Yettemcabi ar win i iɛeddan. Ad d-nini di lemtel txedmeḍ ddnub deg wayen yeɛnan tuzuft, ad ttubeḍ, ad truḥeḍ ɣer Yasuɛ, ad d-teṭṭfeḍ leɛfu d usizdeg yerna ad k-isseɣdem, am akken werǧin akk i tdenbeḍ, kullec yekfa. Lameɛna, ma yella mbeɛd ayagi tella lḥaǧa i k-yeddeggiren i wakken ad tuɣaleḍ ɣer ddnub-nni, ɣas akken keččini tkerheḍ ad txedmeḍ ayenni, ihi di tkelwa i telliḍ. Amedya yakk mucaɛen d tadakumt. Tura llan imejjayen i d-yeqqaren belli tadakumt telha i ṣṣeḥḥa, lameɛna nekkini ur ttemjadaleɣ ara yid-sen ɣef wayagi. Nekk ẓriɣ kan belli d luluf n yemdanen i t-ixeddmen yerna kerhen iman-nsen ɣef wayagi. Yerna di yal tikkelt ara d-inin dayen, ttuɣalen xeddmen-t daɣen. Atnan di tkelwa. Yella uṛuḥani n tdakumt, yerna mucaɛ aṭas. Ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ tura d akken aṛuḥani-agi yettban-d s wudem mexṣuṣen. Ayen ara yeḍrun d akken imdanen-agi ad ten-setten iḍudan-nsen. Aṭas n yemdanen qqaren-iyi-d: "A gma Prince, d acu i yi-yuɣen, iḍudan-iw setten-iyi?" Yerna tikwal ad qqaren iḍudan-nsen u ad ɛewjen ɣer deffir. Dɣa sen-iniɣ s ameẓẓuɣ-nsen: "Ugur-nwen d tadakumt. Eǧǧ-itt, tnedheḍ i wakken ad k-ssizdgen idammen n Yasuɛ, lameɛna ayagi yuɛer mliḥ." Acḥal n tikkal tewwi-d ɣef yemdanen ad t-id-zwin seg iḍudan-nsen s yisem n Yasuɛ i wakken ad t-ǧǧen. Tura, mi ara nesdukkel ṛebɛa d xemsa lwaḥid, ṛebɛa rnu-yas xemsa, ad ɣ-d-fken anṭaḍ n lɛadda n diri. Ihi aḥettem akked tikelwa ad uɣalent d yir lɛadda ara ɣ-ineṭḍen. Akken ma nella nessen leṣnaf n lɛaddat n diri, lameɛna kra ur mucaɛit ara. Nekk d tmeṭṭut-iw tamezwarut nemɛamal d yiwet akken n tlemẓit deg yiwet n tmezdayt, tenṭeḍ-as lɛadda n ddwa n waccaren. Tḥemmel ad tesfuḥ rriḥa n ddwa n waccaren. Tenna-yaɣ-id: "Mi ara kecmeɣ ɣer tḥanut anda znuzuyen lecɣal-agi, sɛiɣ kan sin n lextyarat. Ya ad d-aɣeɣ ddwa n waccaren neɣ ad d-rewleɣ si tḥanut-nni. Ilaq ad xtireɣ yiwen." Mi tettwaserreḥ seg wayagi tettsuɣu yerna ayagi icerreg-itt. Llant lɛaddat nniḍen yerna taneggarut i imucaɛen d tiliẓri. Aṭas iwumi tenṭeḍ tiliẓri am wakken yettenṭaḍ ccrab. Ur zmiren ara ad kecmen ar texxamt ur caɛlayen ara tiliẓri, mebla ma xemmemen neɣ ẓran d acu ara ferrǧen, lameɛna tenṭeḍ-iten lɛadda n tiliẓri am wakken yettenṭaḍ ccrab yeskraniyen. Yerna ttwaliɣ d akken tiliẓri tettḍurru akter n wakken i yettḍurru ccrab. Wis setta, ssamasen. Ad k-rren ad tettḥulfuḍ ur zeddigeḍ ara yerna tumseḍ. Ladɣa mi ara tiliḍ di lawan n lɛibada. Akken kan ara qrib ad tkecmeḍ di tiltin n Yillu, dɣa ad d-tɛeddi deg wallaɣ-inek tteswira i k-id-yesbegginen belli tumseḍ. Ayen yakk ara d-yasen i wakken ad k-yili d aḥebbas mi ara tɛeddiḍ ad tɛebdeḍ Illu, neɣ mi ara tɛeddiḍ ad teɣreḍ Tira Iqedsen, ḥṣu belli ayagi sɣur iṛuḥaniyen i d-yusa. Amedya yakk i yettwassnen d aṛuḥani n nadam. Tira Iqedsen mmeslayent-d ɣef ṛṛuḥ n nadam. Gret tamawt, mi ara bɣun yemdanen ad ɣren Tira Iqedsen ɣef 10 swaswa, ɣef 10:15 ad ṭṭsen. Meɛna ma d tiliẓri ara ttferriǧen ad tɛeddi 12 yernu ur ttnuddumen ara. Ayagi iɛedda i ugama. Tella tezmert iɛeddan i ugama i sen-d-yesseɛǧaben aferreǧ n tiliẓri i sen-yessekrahen leqraya n Tira Iqedsen, tfehmem ayagi? Yelha, wis sebɛa, ttɣurrun. Nutni d lerwaḥ yettɣurrun. Umneɣ belli yal ṣṣenf n uɣurru di ṛṛuḥ sɣur iṛuḥaniyen i d-yusa. Teẓram d acu i yetteldin tawwurt i uɣurru? D zzux. Ur cukkeɣ ara akk ad yili uɣurru ur d-iɛeddan ara si tewwurt n zzux. Zzux daymen yettawi ar uɣurru. Wis tmanya, ssiḍɛifen, ssehlaken, sseɛyawen. Yella uṛuḥani n ɛeggu. Yiwet n tikkelt mɛamaleɣ akked yiwet n tmeṭṭut i yi-d-yennan ur zmireɣ ara ad kemmleɣ anejmuɛ-agi, ɛyiɣ mliḥ. Akken kan i tedduɣ ad s-iniɣ ulac aɣilif, rriɣ-d s lexbar belli d aṛuḥani i tt-yesseɛyan. Mi s-nniɣ ma yella wayagi, tenna-d d ṣṣeḥ, tenna-d zgiɣ ɛyiɣ. Mi ara d-tekker teɛya, mi ara truḥ s usu teɛya, mi ara tettẓalla teɛya, teɛya mi ara tɣer Tira Iqedsen. Deffir uṛuḥani-agi i ttfaren wiyaḍ. Neɣ neqqen. Mmektit-d belli Cciṭan d aqettal, d netta i ineqqen imdanen. Yella daɣen ṛṛuḥ n lmut i d-yettceggiɛ Cciṭan i wakken ad ineɣ imdanen. Tura, ma yella nebɣa ad ten-id-nejmeɛ deg yiwen n wawal, awal-agi ad yili d atqelleq. Imdanen iɣef tella tezrirt n uṛuḥani daymen tqellqen deg walbeɛḍ n yeḥricen. Amdan i yesteɛfan s tidet yerna yella di lehna, amdan am wagi ur yuḥwaǧ ara aserreḥ. Tura, i wakken nekkini ur ttḍeggireɣ ara lweqt, di leɛnaya-nwen, ma yella walbeɛḍ zdat-agi ara yebɣun ad d-yekker i wakken ad yessemsu tafelwit-agi. Tanemmirt-ik. Yelha. Lḥaǧa nniḍen ara nesqerdec tura, yerna cukkeɣ d taneggarut. Ɣas akken bɣiɣ ad kemmleɣ mebɛid, lameɛna ur nesɛi ara aṭas n lweqt. Lḥaǧa-agi d amkan n tnezduɣt. Di Lemtul 25:28, Lemtul 25:28. Lemtul 25:28, ata wacu d-yenna: Win ur nexdim ara aḥkim i yiman-is, yecba tamdint iɣusan iwumi hudden leṣwar. Dagi icebba ṭṭbiɛa n daxel n timmad n umdan ɣer temdint. Amdan ur nesɛi ara ayen ara t-iḥudden di ṛṛuḥ ad yili yettwamekken zdat yir lerwaḥ merra ara yebɣun ad d-asen ɣur-s. Yezmer lḥal ad yettess lehyuf, yerna yal lḥaǧa tezmer ad d-tas ar ɣur-s axaṭer leṣwar-is hudden. Meɛna daxel n temdint llan waṭas n yeḥricen yemxallafen. Yella uḥric anda ttidiren imerkantiyen, aḥric n imeɣban, win n lbankat, win n ttjara akked uḥric n waddal, mkul lǧens s uḥric-is. Ɛaceɣ yakan di Chicago. Yella uḥric n les Polonais, les Suédois akked uḥric n Wudayen akked wiyaḍ nniḍen. Ihi, daxel-nneɣ nekki akked kenwi, tella temdint s yeḥricen yemxallafen, yerna di yal aḥric yezdeɣ umezdaɣ mexṣuṣen. Tfehmem ayagi? Tura ad wen-d-fkeɣ tabdart n yeḥricen yellan deg-neɣ. Nekki ur ssineɣ ara tussna n yiman, daymi ayen ara d-iniɣ yebna ɣef wayen i d-jerrbeɣ. Aḥric amezwaru, yerna d wagi akk i imeqqren, d iḥulfan akked wadduden. Yerna ad d-rreɣ gar tacciwin tarbaɛt. Axaṭer tarbaɛt n iṛuḥaniyen i yellan. Yerna yal yiwen yetteldi abrid i wayeḍ. Yerna ma tufiḍ-d yiwen, xas nadi ɣef wiyaḍ. Tikti-inu nekkini d akken deffir yal aḥulfu neɣ addud n diri yella ṛṛuḥ n diri. Reffu, tugdi, tusaft, lmazirya, lmuɣiḍa n yiman, zzux akked tismin. Mazal tabdart-agi ɣezzifet. Mačči ma treffuḍ lmeɛna-ines d akken tesɛiḍ aṛuḥ-nni n reffu. Lameɛna ma reffu-inek yettaweḍ ɣer yeswir n yemyagen-nni iɣef d-nemmeslay, akkagi yezmer lḥal tesɛiḍ aṛuḥ-nni n reffu. Llan kra n iẓuran, n iɣeblan, iseg i d-tteffɣent leḥwayeǧ nniḍen, yerna aẓar i ten-yugaren akk d aɣunzu. Yerna aɣunzu ad k-yawi ɣer waṭas n leḥwayeǧ. Tusaft, lmizirya, lmuɣiḍa n yiman, tawarẓa akked uqḍaɛ n layas, yerna ama tawḍeḍ ɣer tigi, sin n yiberdan kan i k-d-yeqqimen ad tawiḍ. Ya ad temmteḍ, neɣ ad tenɣeḍ iman-ik. Ur umineɣ ara ad ineɣ walbeɛḍ iman-is ma yella ur t-idegger ara ṛṛuḥ n diri. Tagi d tikti-inu, ur zmireɣ ad tt-id-sbeggneɣ. Yella uɣbel nniḍen i yettwassnen mliḥ, wagi d aɣewweɣ, i yettawin ɣer cceḥna, ɣer lkeṛh, daɣen ɣer reffu akked lewɛaṛa, yerna ixeddem-d tirebbaɛ n yilmeẓyen yuɛren d wayen nniḍen. Wis sin, d allaɣ. S yiwen akka n lmeɛna, d allaɣ i d annar n imenɣi. Lerwaḥ mexṣuṣen i yettḍurrun allaɣ-nneɣ, ccek, lqella n liman, lɛewqat, war leqrar, tidderwect. Nekk ufiɣ-d belli ḥseb merra imdanen i yesxedmen ssḥur ttilin daymen di lɛewqat timeqqranin. Tella twerẓa daɣen, tezmer ad tettekki s allaɣ, tezmer ad tettekki s iḥulfan, anda tt-nerna kifkif. Aḥric i d-itteddun d iles. Aṭas n iṛuḥaniyen n yiles i yellan, win yettwassnen gar-asen d win n lekteb. Tira Iqedsen mmeslayent-d ɣef ṛṛuḥ akeddab. Llan yemdanen skiddiben kan akka, yernu ur ttfaqen ara mi ara d-skiddiben. Sɛiɣ ameddakel-iw akkagi. Yella d aselway n tdukli n Linǧil yennekmalen yerna d win ixeddmen ttjara, d amasiḥi lɛali, yerna yessen ad yehder. Yiwet n tikkelt neqqim deg uxxam-iw dɣa nebda nettmeslay. Simmal yettmeslay-d ad tḥulfuḍ belli imeslayen-is seɛɛun lmeɛna akteṛ, lameɛna d lekteb. Dɣa ad bduɣ ad ttxemmimeɣ u ad qqareɣ gar-i d yiman-iw, yettamen ayen akka d-iḥekku, ɛni nekk dɣa umneɣ ayen akka d-iqqar? Teẓram? Yettɛeddi seg wayen yellan deg ugama ɣer wayen iɛeddan i ugama. Teẓram d acu i d ssebba? Nekk ufiɣ-d amek i d-yusa ɣur-s uṛuḥani-agi. Wid i ɣer yettɛici mačči d imawlan-is, d netta kan i d awḥid i sɛan, yerna sɛan aṭas iṣurdiyen, dɣa kullec xeddmen-as-t. Bɣan ad yenǧeḥ mliḥ. Dɣa am akken i d-yuɣal s axxam, yufa-d belli imawlan-is ur sen-yeɛǧib ara lḥal ɣef wacḥal i d-yewwi deg uɣerbaz. Dɣa am akken i iwala imawlan-is ur sen-yeɛǧib ara lḥal, yeddem leqrar i wakken ad d-yeskiddeb ɣef wacḥal i d-yewwi. Tfehmem ayagi? Dɣa d ayagi i t-yewwin i wakken ad yuɣal yeskiddib, lameɛna tura yettwaserreḥ s lekmal. Ayagi yella-yi d abeggen, wid yeskiddiben aṭas, ttkellixen aṭas n yemdanen axaṭer ur ẓrin ara iman-nsen belli d wid yeskiddiben. Acu nniḍen? Llan sin n iṛuḥaniyen n tmezdayt, ɛiwed lehdur d tiyita ɣef wiyaḍ. Yiwet n tikkelt lliɣ deg unejmuɛ deg yiwet n tmezdayt, dɣa tekker-d yiwet tmeṭṭut i yesɛan aṛuḥani n tiyita deg wiyaḍ. Nniɣ-as: "Ṛṛuḥ n tiyita deg wiyaḍ, ad teffɣeḍ tura si tmeṭṭut-agi." Dɣa llan ṛebɛa yemdanen dinna daɣen, ttwaserrḥen ula d nutni. Yella daɣen usṭuqqet, ticki ara nesṭuqqet di yal lḥaǧa. Tmesxir. Lliɣ d akli n tmesxir mi akken i yi-d-isellek Yillu. Lliɣ ur zmireɣ ara akk ad d-mmeslayeɣ mebla tmesxir. Lehdur ur zeddigen ara. Lehdur n diri d wayen nniḍen. Wis ṛebɛa, ur nhedder ara fell-as di tmezdayt. Lḥaǧa-agi d tuzuft. Axaṭer ur nettmeslay ara fell-as di tmezdayt, imdanen ttruḥun ɣer imejjayen n tussna n yiman. Ad s-yini ugur-inek d tuzzma, ayerna tuzzma-agi d ddyana-inek i k-tt-id-ixemmen, eǧǧ ddyana-inek dɣa ad tewserrḥeḍ seg wayagi. Ala, mačči merra akka i d-qqaren. Lameɛna bɣiɣ ad d-iniɣ ma tettruḥuḍ ɣer tmezdayt i wazal n 10 n yiseggasen yerna mazal-ik tettezzmeḍ iman-ik, d ṣṣeḥ ugur di ddyana-inek i yella. Ihi axir-ak ad tɛiwdeḍ ddyana, ma yella d aggay kan i k-tettawi ɣer tuzzma. Tura ilaq ad d-nini kra n leḥwayeǧ ɣef tuzuft. Tuzuft-agi mačči d ayen n diri. Ilaq ad d-nessefhem belli ayagi d ayen yelhan. Amdan yettwaxleq-d d taxelqit i izemren ad texdem tuzuft. Yerna mi imuqel merra ayen i d-yexleq, yenna-yas ifaz nezzeh yerna yessedda-d tuzuft deg wayagi. Ugur ameqqran n tmezdayt, d akken tettsetḥi yerna ur d-teqqar ara tidet ɣef tuzuft, dɣa s waddud-agi nettkemmil-asen i yiɣeblan. Mkul ṣṣenf n tuzuft i yeffɣen i tlisa n zzwaǧ sɣur iṛuḥaniyen i d-yusa. Leṣnaf merra, akken ma llan. Tadakemt, mi ara txedmeḍ tuzuft berra n zzwaǧ, tuzuft gar wergaz d wergaz neɣ gar tmeṭṭut d tmeṭṭut, arrac yettarran iman-nsen d tiqcicin, akked waṭas n leḥwayeǧ icemten ur d-nhedder ara fell-asent tura. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli wigi merra sɣur iṛuḥaniyen i d-usan. Tura, mačči d leḥya ara tessetḥiḍ. Meɛna tuḥwaǧeḍ ad tefruḍ ugur-ik. Aḥric wis xemsa, d ccehwat. Tura, yezmer tuzuft ad tettekki ɣer wagi, lameɛna imi mxalafen kra, xedmeɣ-ten kul yiwen weḥd-s. Lebɣi akked umenni ixeṣren. Umneɣ belli di laṣel amenni d ayen inefɛen tazmert-nneɣ. Lameɛna, ddnub akked tzemmar n iṛuḥaniyen rrant amenni d ayen n diri yerna d ayen ittḍurrun tazmert-nneɣ. Di tebrat n Yuḥenna tamezwarut, ixef wis 2, taṣeddart 16, yettmeslay-d ɣef ccehwa n tnefsit akked ccehwa n wallen. Tella tezmert n iṛuḥaniyen i yesselḥayen allen. Kra n yergazen ilaq ad muqlen ɣer tlawin s tmuɣli mexṣuṣen. Nutni ur zmiren ara yakk ad qqimen, ur xeddmen ara ayagi. Yella uṛuḥani i yesselḥayen allen-nsen. Am wakken d-nniɣ uqbel, temɣer n uɛebbuḍ d amedya ibanen ɣef umenni ixeṣren. Tella yiwet n tmeṭṭut tebɛed 70 les kilomètres, yerna tusa-d deg wass n wedfel ar Chicago i wakken ad tettwaserreḥ. Tella d yelli-s n umeksa n tmezdayt, yerna am waṭas n liḥalat tella ur tettaɣ ara awal i yimawlan-is, yerna tugi liman amasiḥi di tudert-is. Tuɣ yiwen ur yumin ara, terwa lmazirya, tesɛa tlata igerdan. Tusa-d dɣa tettwaserreḥ seg uṛuḥani n temɣer n uɛebbuḍ. Mbeɛd tenna-yi-d: "A Mass Prince, wacu i izemren ad yi-d-yini belli ayagi ur iṣeḥḥa ara? Ayen i d-ɛaceɣ iṣeḥḥa am tarrawt n igerdan, yerna aql-iyi sɛiɣ tlata." Tenna-yi-d daɣen deg wakken i tesɛa temɣer n uɛebbuḍ, tessaweḍ tettaddam-d lmakla si tḍebsiyin n warraw-is, ɣas akken teẓra belli d nutni i tt-yuḥwaǧen akteṛ-is. Yyaw ad d-nemmeslay ɣef usṭuqqet. Asṭuqqet netta d facal ileḥḥun, am sin n ifurkawen n ttejra ara yettnernin lwaḥid. Yerna ma d usṭuqqet kan i temɛamaleḍ, ur ttafeḍ ara tifrat i uɣbel-ik. Di lemtel, temɣer n uɛebbuḍ akked ccrab. Yiwet n tmeṭṭut i yellan d tamasiḥit, argaz-is yetteffeɣ akked tlawin nniḍen, ur yeṭhellay ara deg-s, ur s-ittak ara lkifaya n iṣurdiyen d wayen nniḍen. Deg wakken teɛya yerna tebɣa ad testeɛfu ciṭuḥ, truḥ ɣer texzant n tissit, teddem-d ccrab, dɣa deg wass-nni tuɣal d tasekranit. Tameṭṭut nniḍen d taqeddact di tmezdayt, akka? Argaz-is am umezwaru-nni. Dɣa deg wakken i s-yuɛer i tmeṭṭut-agi wakken ad taweḍ ar wanda akken yella ccrab, ar wanda truḥ? Ar tkuzint. Telli-d imsismeḍ, dɣa tuɣal tesɛa temɣer n uɛebbuḍ. Lxilaf gar sin-agi meẓẓi mliḥ. Daymi i wakken ad tent-tɛiwneḍ, ilaq-ak ad temɛamaleḍ akked wugur yellan d lsas i yellan d addud-nsent myal irgazen-nsent. Tfehmem? Yelha, ilaq ad nkemmel tabdart-agi. Aḥric wis setta d ssḥur akked wayen merra i icudden ar ɣur-s. Yerna yal aḥric di ssḥur sɣur iṛuḥaniyen i d-yusa. Yerna nekk ur ken-bɣiɣ ara yakk ad tettekkim di lecɣal yeɛnan lyuga. Axaṭer nekk zik lliɣ d win ixeddmen lyuga. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ulac lḥaǧa deg wayagi i yuklalen ad nemmeslay fell-as kter. Ur ttaraǧ ara di lyuga ad ak-d-yefk tazmert, lameɛna d Illu s yiman-is ara ak-tt-id-yefken. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ssḥur d wayen icudden ar ɣur-s d tasraft lqayen yerna yeṭṭulmen. Yerna tasraft-agi tesɛa kan abrid i yettawin ar daxel, ur tesɛi ara win i d-yessufuɣen ɣer berra. Tfehmem ayagi? Yelha. Wis sebɛa, ddyanat merra n lekdeb. Tineslemt, le mormonisme, les Témoins de Jéhovah, le bouddhisme, l'hindouisme, yerna ula d ddyana n Wudayen nezmer ad tt-id-nernu. Yal ddyana n lekdeb tesɛa aṛuḥani i tt-isselḥayen. Cciṭan yeḥṛec mliḥ deg wayen yeɛnan ddyana. Iqeddec mliḥ deg uḥric-agi. Wis tmanya, aselmed ur neṣḥa ara. Yerna s wayagi bɣiɣ ad qesdeɣ aselmed yeffɣen i liman amasiḥi. Yyaw ad nwalit i kra n lweqt tabrat i Timutawes tamezwarut ixef wis 4. Timutawes tamezwarut, ixef wis 4. Lameɛna Ṛṛuḥ yeqqar-d ɛinani, Ṛṛuḥ dagi lmeɛna-ines Ṛṛuḥ Iqedsen. Lameɛna Ṛṛuḥ yeqqar-d ɛinani belli di lewqat ineggura, yeɛni lweqt-agi deg nettidir, kra ad nekren liman, anwa liman? Liman amasiḥi. Ayɣer? Iwakken ad tebɛen lerwaḥ yettɣurrun, aselmed n leǧnun. Yerna ayagi iḍerru-d s waṭas ass-agi. Sakin ikemmel yefka-d kra n yimedyaten n lɣelṭat-nsen, s tixubta n ikeddaben yettwawecmen s useffud yerɣan, deg lxaṭer-nsen, ttḥeṛṛimen zzwaǧ akked wučči n kra n leṣnaf n lqut i d-ixleq Yillu i wakken ad ten-nečč s weḥmad ar taggara n wayagi. Ɛad-ik deg umalu n tmurt n Marikan, ad d-tafeḍ lmeyyat d luluf n yimdanen i ixeddmen ayagi, ttidiren tudert n ṛṛuḥ lqayen, ttɣiman akken ur zeggjen ara neɣ ma yella zewǧen ur ttidiren ara akked ucrik n ddunit-nsen, yerna ttbegginen-d belli ttidiren di ṛṛuḥ s wayen i tetten. D ṣṣeḥ yelha ad teččeḍ akken ilaq, lameɛna ur ttarraɣ ayagi d ddyana, tfehmem? Akken kan ara k-yuɣal wayagi d aɣbel n ddyana, aql-ik tkecmeḍ di lɛeb n iṛuḥaniyen. Yerna ad twalim d akken imdanen ikeččmen di lbidɛat-agi n lmakla ur heddren ara ɣef wayen nniḍen. Tagi d licara nniḍen n uṛuḥani. Ad tebduḍ ameslay ɣef lḥaǧa nniḍen ad tekfuḍ s lmakla. Ur tett ara wa, ur tett ara wa, aṭas n leḥwayeǧ ur tetteɣ ara nekki, lameɛna ur rriɣ ara ayagi d ddyana, tfehmem ayagi? Yelha, wis tesɛa, d aḥric yeɛnan tifekkiwin-nneɣ. Yerna nebder-d aṭas n yimedyaten di Lanaǧil. Mačči merra, lameɛna aṭas n lehlakat n lǧetta i d-yettekken sɣur iṛuḥaniyen. Amezwaru yakk gar-asen d lipilipsi. Yerna walaɣ aṭas, aṭas n yimdanen i yettwaserrḥen seg wayagi. Sin iseggasen-agi ɣer deffir nella nekk akked Ruth di Lexington, Kentucky, yerna ttwaburkeɣ aṭas. Tusa-d ɣur-i yiwet n tmeṭṭut ara yesɛun 40 n yiseggasen, akked yelli-s azal n 18 n yiseggasen, tenna-d: "A Mass Prince, azal n 10 n yiseggasen-agi ɣer deffir tẓulleḍ fell-i, dɣa ttwaserrḥeɣ si ṛṛuḥ n lipilipsi. Attan yelli d aɣbel-agi daɣen i tesɛa, ẓẓal fell-as." Ferḥeɣ ɣef cchada-nni, dɣa neẓẓul ɣef teqcict-nni yerna ttekleɣ belli tettwaserreḥ. Walaɣ aṭas n lɣaci i yettwaserrḥen si lipilipsi mi ara nemɛamal yid-s am ṛṛuḥ n diri. Mi ara d-asen yimdanen ɣer ɣur-i deg unejmuɛ, qqareɣ-asen: "Wagi d ṛṛuḥ n diri", yerna heggaɣ iman-iw i wakken ad s-amreɣ ad yeffeɣ. Ɛni kunwi tebɣam-iyi ad xedmeɣ ayagi? Qqareɣ-asen: "Twejdem, axaṭer yezmer ad yili umennuɣ d ameqqran. Ma ur tebɣim ara, ur t-xeddmeɣ ara." Kra qqaren-d ih, kra qqaren-d xaṭi. Yelha. Dagi kan ara neḥbes. Nesqerdec-d di tazwara lecɣal n iṛuḥaniyen, dɣa nxemm-d tabdart n tesɛa n yemyagen. Atnah daɣen dagi yeḥricen anda i walaɣ d akken qeddcen iṛuḥaniyen. Teẓram yezmer ad yili umdan zeddig deg wayen yeɛnan aḥric n tuzuft, meɛna ad yili deg uḥric n ddyanat n lekdeb. Yezmer daɣen umdan ur yesɛi ara iṛuḥaniyen di leɛqel-is, lameɛna ad yili yesɛa-ten deg uḥric n iḥulfan-ines. Neɣ wayeḍ, yezmer ad yili deg uselmed iɣelḍen, lameɛna ad tafeḍ yesɛa tazmert akked ṣṣeḥḥa. Tfehmem ayagi? Daymi iṛuḥaniyen sɛan lextyar deg yeḥricen. Yelha, tagi d taggara n uḥric amezwaru n tedwilt-nneɣ. S lemɛawna n Yillu ad nkemmel ayagi deg uḥric wis sin.